tigare kare moyo nyakomora mwana uyu akayetera amaroro bakera omunyina ati abono amauga ari ang'eire kumubeta Pole ma. Pole. keranga kumubeta bana igaikera baganti bono metu mwana waganiri abutuka amahoko bona ande gusokwa bana nembori nakyo mwana uyu narogete mwana yaikirete ng'ana onincho omunyina na bangu murusie yanga agende echo gusimusibi Buna nyeta bwenderetia sike bisi. nande inywe tari buya bone na bibika yabetereri gusonda netinye tini yange nabakonyora bwekorire yachiyo mwana uyu nabayaretire tamakong bakuyu mal dressing nabari gusibi baka mwana uyu nabaigeta gotonya na makuru kurasa moka akawunda nibaka musibi kinyama kiko nakoraki kiko Karibu sana omwanchu muligere wa Inka TV ninde nakwalia ni gochagaiga imeye kinyoro kyabo getacha imeya eward ya Riana ase county ya Kisii imeye constituency ya Bonchari twachirega gutalira omwana oyo mobwato muchando nyarete ko bagakonyora omobasakano bwestima ase bone igatari konyara okora kende gionsi nonyeko gende school no aregaiga nkasobo twachirega kumanya ngaki yaringe Baibuli baino bariga batweresere ngaki omugano oyo orenge ngaki anyorete omobasakano oyo nende ngaki bona iga survive nkaga okoba keregenta gokora iga gotegemea abaibuli bamokonye. Karibu sana monyetane Bridget Kerubo. Mama samarita ngaki okoro samarita ngorkulena Kerubo Lena Kerubo omwana ngaki akorogo Brian Joshua aina ngina Brian timauma Brian yes Brian bunago kinaiga gocha onyakonyora omochando ndifonsi bose ni omobasakano anyorete omwaka ori watweresa tanye konyora muchando nde baka munanyorete omochando uyu chite komanyora go Brian class rengaringe Brian yarenge grade 5 yeah yitkweli akonyora omobasakano tweresere asobugare ngaki yaringe ambaka agacha kobaiga yaringe ase omwaka oeta yaringe omotinyi 10 2021 tarehe 20 rituko ria Mashujaa Day omwana Brian nigo namutumete roche akaire ng'ombe gachikonywa amaji bono gakwire na kururoche na rinyigwete abantu bagukura ngo chikosoka nkonyora ng'a omwana ori Brian nero wakirwe nestima nakinya nyareka nteka mwaka mwana nari kurusia ng'ombe roche muntu we pikipiki ngweta arengere chichuma ayameka wonse akamuteya minyoko ng'erarie chumeli mwana uri akamunyoka tacheti kwene nachikomwerarie chumeli ira harakati yo kuimukia chumeli igoro chiwae chiestima chia para chia mini chiarengenze roche gabo para bana konya baikire konye rure roche ne ng'ombe pikipiki ngwete oni chumeli yagwete ya monse akamuteya minyoko ng'erarie kangwira na baki bono nachikwimukia chumeli igoro abekeire ko ikareflex nestima igakuna iwa estima ikamusa igoro ikamuhangi gatia bono na yamuhangi ejilani njare ngororo ikaiwa muripuko
tachikoobwa agasoka akaenda rioka Nyasaye akamukuna nabigete ebikoroto agaka echumeri etege kera nyaka etege ekabwatwa ikaigora aria ekagunse n'omwana oria bado nabanyebwatete amagoko aria bono naende agaka echumeri etege ekarwa magoko bado omwana oria nabatigarete magoko aria karingagete iga ase eng'encho echumeri noanyebwatete naende bado omosamari oyio akamoimokia akamominyokia nyagetari iyabe bono inche ekero naminyoka ngotebiwa ng'a yaya konya omwana Brian estima yakorire ki bono ekogoika maato para konyere ochire oirirwe mpaka nyagitari bono ki naikire epara bagantebia yaya genda rioka kona omwana Brian estima yamwaki yamwakire nkominyoka rioka tinchieti gokora kende ngoika iyabe nkanyora omwana oyio nare nse abwo banyagitari bakande ntogokora ki ntokonyara bono naki ngokora ng'a moira chenero lakini ire harakati omwana arenge gwechanda arenge irari mbaya tukaminyokia nyagitari yaenge mapo igo lakini konye buna kwachire nyagitari kwanyore ng'a bamobekire gari no ari nyagitari ari kware garenge France bakanete mbakumunya tara bekunonya ase egetanda kia nyagitari gokwana aringi tare gokwana nokorera gwokarenge korera korwa mukagenda mabo tukamwiki mapo akabekwa emergency agahudumiwa bakamubeka ward akarara bakamambi karara bakamambi bado amagoko aria nabakorete ki nabaringagete nabayete amagoro aya but rende tachi kwenda ime isangwiririe isiko igo iria ari nyagitari konye bado amagoko no ario magoko bado nabariga bado ayete tararambuka nechipati ichi nabayete iga baka amagoro but risangwiririe isiko tachieti gosoa ime bono kotore egari mabwaki mambi nabwate kadi timbwati an option naki bono ngokora ene private naende tindarora change ende ya mwana oyo nkabateima kong'e discharge ng'ire omwana level 6 bachieti gokora kende bakang'akera ebill iria ararete rituko erimo ebill ngatebiwa 15,000 mokonyeki ogo mabo nibamoete chipainkiller tu bamoete bakamobekera na amache konye bono ochakire koirana buya ochakire kokwana but bono amagoko aria nabakorete ki nabaringa bado naringagete nabayete bono bakang'e discharge ebill egacha 15,000 kaminyokia ekiombe nkarusi tukasokia omwana tukamoira level 6 akabekwa emergency agashughulikerwa akabekwa ward kera abekwa ward akaendera koewa amario 1 week 2 weeks gatebiwa omete bono yasinyire omwana oria nabo bagendete komosibia iga bono amagoro ikaba at least akaboka agatara but bono amagoko ayaro agatigara bado nabaringagete amagoko aya tari gosense bagatema kumobekera nebinto biria bikorambora tari gokora kende yaikire tari gosense nonya bagati toratema komosibia torore ng'a nchera nere naba igo lakini atigare kobororo igasinya omwana oyo nabayareterete amakong'u akoirwa maldraessing nabare gosibia mpaka omwana oyo nabaigete agotonya nonye amakondo korwa ase amagoko aya akagunda riria bakomosibia chinyama chikonya gokora ki chikonya bono igaikera bagantebia bono omanyete omwana ogo aganeirie abutorwa amagoko abo bono egeka keng'ani ng'aki erete nyagitari akamanya gocha gotebiwa ng'a ukamanya gocha gotebiwa ng'a omwana oyo 2 weeks bagateba option teiyo nabente abutorwa tukabatebia yaya karatema nabo oranyore okogei onyore gakoramboka naba igo lakini akore ki etoke karo 2 weeks aya bagatebia 1 week 3 weeks bagateba bono option tekoreti ki teiyo egento kero ogioka goika abutorwa amagoko naria arakonya mwana oyo nabane ng'aki kwanyirete yani ng'a onyagitari akorangeria gotebia ng'a omwana oyo kwaiborete buya obwate amagoko aya onsi bono ekere ng'a nkonachwara amagoko aya nchanda nene mono omonto obete korenda omwana oyo one mama moibori ebinto ebinge barenge kombisa bacha kontebia baadaye but rende egaikeranga batebia yaikeri ng'a obu nabwo obokonyi bwa omwana one tiga enyarekane boigo bora akore ki bora amenya atigare kare moyo nyakomorora omwana oyo akayaetera amaroro mpaka ero omonyene agateba bono amagoko aria ang'eire komobeta pole man pole kera ang'ea komobeta okoboko oko nako batangete komorusia obobe bwaye goikerete iga igaikera omwana oyo naganeirie aende theatre koenda theatre mwana oria tabwati manyinga naganeirio abekerwa manyinga manyinga aya ase akobekerwa taiyo nonye omokia ase taiyo ogotoka igabidi nonye erio gaeteriwa mono
bakarora munwa amariogo aria abeire too much mwana oumire bagacha korigia omokia bakanyora iga iga ase ebigoti bakamobekera bakaba bakomorusia amanyinga bakamobekera nyasaye agakora egekone kiaye egekere ekewango keria keganeirie rituko ria teta rigaika. Nabo yaigete rituko erio ria teta rikambera ritambe ngateba nyasaye one nkonye omwana oyo nasoe maria naende akore ki airane. Bagantebia akoturwa okoboko okomo airane ward after 2 weeks naende amagochi kobutorwa okonde. Abaigeti gotieta nyasaye agakora ebikone biaye omwana oria agasoa tieta bakamorusia okoboko koria akairana ore moyo akairana back ward. Abo bono bado nomore level 6 Bado no tore level 6 akera nachetu amagoko aibono moibori no kwaringe nyagitari no naringe rituko erio tutieta chena abasainerete naye wasainerete okasaba nyasaye ngatigairane kare yankonye arumari kare na abange bakwenda ombakoirana riria koirana onachire okoboko okomo naende bono bagachikomoira naende bagachikomona choko konde bakamoira ni ward batea kora after 2 weeks naende amakoira nachikurusigwa okonde akairana ward kabera 1 week 2 weeks okoboko koriko kagain naende bono bagantebia omaete on Wednesday naende omwana aganeirie aende tieta bado ile damu yenyari ekewa aerire bono naende abone amentwa amanyi naganeirie amentwa ayande bakandikera chindagera nkomogorera na amanyinga akobekerwa naende bagacha bakamorusia bakamobekera amanyinga mwari korusia amanyinga mwari ko donate rwose nyagitari gari bariko natogete nyagitari mbande akabekerwa after 2 weeks chikaera naende omwana oria ngatebwa yaya tusainirie fomu eye mwana airane tieta achikurusigwa okoboko konde bono ogundi ragotioka oko gwatigarete ngateba nyasaye naye oria kwamondusiretirie ritang'ani mari naende bono naye ntigerete kere egento naende egaikera rituko ria kabere erio akairwa ward ya tieta akaenda akabutorwa okoboko oko korwa kwabutoreretiwe iga ejoint igoro okobono gwa kabere abasoete mabu agasoka ore buya akairana ward lakini bono okoboko oko gwa kabere muna barwete tieta saa 10 nabo narwete ororo saa 2 atarataboboka saa 2 chia botuko tinchieti kogamba nere ngacha nyomba nkorengereria ng'a omwana oria one naki anyarekana atarataboka mpaka ekewango eki nkarera nyasaye one nkamotebia omonene one nkonye kogenda mambia nkanyora omwana oria obokire tukagamba nere at least kwagogete ng'a kwamonyorire kare mo kare buya bono okonya kobwenari ekero okonyabona okorire operation amagoko aye onsi piabere anachiru taiyo eng'ana eye ere omonyene buna omwana ng'aki airete eng'ana eye na bono obokire omwana narenge buya na esukuru arenge ndoche kwamotomete akagenda ng'aki bono riria akoboka onyorire ng'a onachirwa amagoko aye onsi abere konya abwate buya ng'aki airete eng'ana eye njamabere takong'u lakini ntwamoigete ang'e tukamokorera counseling tukamokwanera abanyagitari mbamokwanete bakamotebia otari omoerio obu obogima gochimotu obogima bwabo chigochenji naende tukamoremia ng'a yaya binde bionsi goika binyarekane nabo nyasaye agotoma omosamari oria ogokonyete akagotiga ore moyo naende bagokonyorera amaboko onyare gokori gento are korera ng'a naki ndagenda esukuru ndike buna abana bande kina kianene mono kiamuchandete tokaba tokomoremia namokonya mokwanera at least bono aga-adjust akamanya ng'ana bakomenya obogima bwaye bwa kawaida without the hands ekero mokoirana gocha iga iga obwenire bono kabisa amagoko kora 2 weeks ngatebwa discharge omwana oyo aganeirie gosoka abwo ekero aganeirie gosoka timbwati nonye eshiringi timbwati kadi ya NHIF naki ngokora ngakerwa epiri yachire 187,000 ene bill ya level 6 187,000 tobwati timbwati kende timbwati kadi ngateba naki ngokora nganeirie omwana asoke ngateba egento kero bono neke tiga mbange omochango eyamate mbwate tukabanga omochango tukaorganize amaene abanto baminto mbakunetwe chinkoro nabo bakorete omochango mpaka chibese chigaisana omwana oria akarwera nyagitari at least bono abasani nabo bagokonyete okanyora 187,000 chikagera ng'a bono okaru nyagitari mogachanka iga ekero mogochanka iga bono Brian tari kogenda skulu abwo ekero aigwa discharge yachanka nabo yanyarekanete tukarikerwa clinic after 1 month okoenda 2
kwenda kabere omutienyi clinic tukairana tugaika nyumba kera tuika nyumba na igitakanyora omochando yokoboko kwa maega ukabange kwagunda kukatwara eshida nande nkamwiranire level 6 but tacheti kubeka ward agahudumiwa emergency bakamurigereria bakamukora dressing bakangamuria ogo tukairana nyumba nganya kabanku mwiranie clinic challenge konya kongetera chinyinge nyarekana saa singine ng'anirie clinic timbate besa na kachisimu na sababu konyi nakora ki nanyara naikire clinic ogo sababu konye saba ire ande nemono na mama na beto mwiri ono manene mono ime mono nanyara togonkonya saa konyara mwachure nkaga iga Brian bono nga ki adjusted obogima bwanka nonye nayo monyene mwete nga Brian ni gasi yare gwekorera no mwana omonene wa grade 5 no mwana omonene orenge konyochire nyange bono ikambera nga no musigo tato mwabatari kwenda gasi nondi siku no mwana ikambere gasi enkongo nono konyora indagera kuragera ikabi gasi enkongo abeko mbere gasi nga ndigereria omwana oyo style kinanya no indagera yoko mwari no tori siku twensinga kieko nyarekana sense muyendagera kumurageri goikomurageri eyacha goikomoire echo goikomusibi yani ndo mokorera kire gintu yani go nga Brian kende keyo kabisa ra kore yani ero monyene kene nge yago kwa ono kenga na bonga no mwana obwato moke mwana na iboro moke ona benga sai ni chibarongo mbati sababu ni mbato mwana moko 10 months wa pole na bere gasi lakini nane igo omonto nawe uri gwatebete Brian atumeta chikomo moke gichuchumukira erekero mwiranire gochanka gosekero mukonya gwetana na chinya gitari mwa temete ko muri gose na chete korora Brian ntomuro chibuno mwana umiete gatamete twatemete ko mubwati ntomonyoreti no nya gitari tachitiaro mwana uri ngana abete moyo gostabete ntonyi muntu anya kumurora gwikira boniga no muntu gwekenyoro gaiga mamanyete gose no muntu urenge tupo gweta para nera rake akirinde no agweta nche na mutigete nyasaye mwanya gotema kumuri ina rosete machoma umugireri nabo igwete bado tokobwati story ya Brian abaringe buya akoende school ari grade 5 bacha kwenda roche unago tumuroche na mamu mwabo kuira na iga gocha kanyoro muntu para akamustaba ngamwe mokiri chuma chiri na chiagereta akanyoro mabasa kono westima ende ngabweta nde chinya gitari makabona iga unabachite kuika level 6 no achite konyora obokonyi lakini kabe batimbe akanachu ama mabokae onspi onega no ari nkaga igatari konyara bakora gasinde yonsi apart from giri mamu mwabo awocha omokonya kiregento nabayeresire ngano no kuragera bado nayo kumuragiri yani obere bumeke ngwerera asa nonye nabari mu babo bana bachaga igako batarira bamanye nga kiagendrete na mama Brian ni skuru kiare gosoma ai gosoma eturete primary ne twarorere matensa iga kumugutire yo banya gocha kubonya nga Brian nga kiagendrete bari mu school gosaye kwanya kogende school ko batebi nga Brian nanyorete mu basikona mbanya gocha anene mona mune ncho mwiburi na chite bake school ngakwana na head teacher nkamweresera nga nabiyaga ni iria ende bakobisi kwandira omuchando bw'omwana oyone anyara okwirania school nabe kunyarekana bari yenchera baranyare korora ng'eki omwana oyo aratendie school gose naki arakora amasomo aye mino wairing'enderete kumurigeria amaboko agante yaya nkwenda ndi education office nkwane n'omwobisa akang'e namba ya esimu agante ninche ngwakire ngotei whatisigo ing'oni aya nkaganya nkarora ng'a yabeire egeka kaenda kamuburi nande anda agante yaya tianche ngamenere mwakire esimu arafu nkoreki ingotebe ngamute yaya sikire omwana agonchanda ataitache school ante bonti atateme asitokonyara kuruiria butuna onanya komorora nande tanya gocha buno mwana aruti nyagitari manya gocha baike nyumba manyenga ngikegenda you last year banya gochanga yo nyakibatanya gocha gosoba manyinga Brian bono takonyara kuirania school ko baye condition abwate na chiete ngaeresera head teacher kamanya nende kuna mwereseire muna mwanya bantu na barachiche achache nyumba aro omwana oyu na ndamanya ng'enkigegenderete gose nkitorakore egera tokonya omwana oyu nanya komora anya gocha ayo buno moiborie egente kiu ani ngoko gokikere gose ngoko gechikere ng'a ase omwana ware gosoma school nakibatanya gocha komanya ng'aki progress yawe ente kiu na incho moibori nabo kengecheti nande nabo ninyeirananete unabatanya gocha baumete bali nabo abaibori bakabere omwana abere komo sana
lakini nonye igo Brian bono bere nka kuru October last year mpaka bono iga turi June tugochokora June ndo chinga na bera abe emetinyi kianda na ndo chinga approximately na bera abe emetinyi kianda Brian bono bado no ale school gaiga inu bono buna ale school gaiga mwanya gutwara plan inde yonsi ya Brian kugenderea masomo ai koza onye kali grade 5 no mwana moke bonete bono iga kuba school buna abandi Nentu buna we na batubatu kuganinga kiaringe kunyarekana umwana ine aranyora maokaira ne school asome buna abandi ande ne mono buna aliska na bakunyara ugwecha na abana bana bekunyarekana bakumuchaya sababu taringe buna aringe kunyora ale roniri yora sasingi na abwate ibirengereri lakini twate mukonya kumukwanira nga yaya ngotema turasto kunyara nyasaye nguigwa ale chinjiro nyora maoko nonye ko bende school by the way nabona nkorora chikes chinde okonyora nonye ne school yae ndiri ngaba abali mu bado mbanya guchaga igatanga na umwashere ebirengereri mamanyire nga kya konyo konyora ngana umwana buno ibone gometa na bwate disability kinende taibore tuna disability uko yikora konko igwari buya keregento ngokora yani egasina ba na nko igwari nko understand yari ibo ono korengere kuri meanwhile mutara chikonyora nonye na makoka ya artificial agende none school na nyoro gosonde no musanyo kora mulikira na notes at least atigumaega mono mwanya kuyirengera mpaka gabo ono metabu troche class ya ringi bonera konyikirire CPC umete gwikokora na maoko na ndo inyorenga amachibu ali agachire ABCD taiyo wikeri kirero manyana kuri umutura chotenga ya richibu neri makeri A makeri B bona bekombere ya betiga sana noni nkaga iga Brian unya kurigere noni bitabu bonega nkonya ko kuinyori ari noni osenko matebiore oyo inyori amasomo mbono kuchakera mutinyo gatatu naro chabere fuli sababu konyengo nyako baturto kugende kliniki na bwate pain nkenge lakini boni yana lia bere fuli bona ndane na mona lia ngeire guchananga amaene ndikanda abere sikoba kanji igona inchiti konda school buna abana bana ona ere kwechandari abana bana school anona basani ba Brian ngora chaga bale gaiga kumutarira baba ngena baragwe school nabake sana sababu nabandi bakona tumutara kene ngiyo turakorenere bono nabake bakumutara kieko era agufiri kare roniri kwanyora bono bekire stress kire iguru yagero inyuranga nche bono ndikanda abere sikuba akarotse ngabandi no bale buja bagochiesa bakogende school baira na guchabira aibuna mama ma Brian metenga naye no bwate ubururo bonene sana agwetera ingane nenda no borindi nabo guchabwa babo konsana ninkiekege gokongera sana ase Brian bone gabunari nkagaye bono yento giankongire nimbato mwana moke tato mawata batigasi akogenda none ndagere koba na nero gasokire ogenda urigyoreta na none kondo onyoro reta twaragera lakini bono ekobigasi na ndachenge ndo mwana uringa nimanye chinsa abero kuigu none yacha yokugenda echo bona ndo gusoko bana nembo na kimwana inarugete bono yaikirete ngana nincho monyene na bangu murusie yanga agende echo gusemo sibi bino nyeta bwenderetia sike busi nande yue taribuya bone na bibika yabetereri gusonda nene tinyetini yange na bakonyora bwekorire yachiyo ogosimino no gote okay Brian bunarenga iganka nimaitenga mwatemire sana nende gento ogosaba umurigereria nkeringa anyore nonye artificial hands echi kira mokonye no kulikacha kulika usana no kwiragerera monyene kwiragerera monyene arike ne school na tangorara kende arike nande iragerie rusine yanga agende echo mwanya gotema kuborio bakonya se abasani gosaba iria se artificial hands echi gose nonye ase abarayimbara obekenyoro buna CMC enchiro CMP enchiro chi women rep kwanya gotema kuborio bakonya so koro muchango bono muna twakora torio nyagitari bado sai ntorakora na twatemete kuraburia mahoka yungana chibesinga nanga kiarabe twatetu okoma okoko 1.5 million 1.5 million okoboko okoma wani yero nsiabe 3 million we okay nankaga igeni umubwati okubwa konde wensi yani mo kunyara kwa afford kabisa na muchi mwebekeranye nintema munanda ateme kunyara nkuyo ndanyara wikira boni no kuragira koroko sababu ondete yo sokariki ono obo nende ninyo rebo kobori nga mwanya gire koramo kobori umuchango osoba konya sabantu bali sko bayo saba asa abantu bekinyoro gose nonye abarayi
Aparai ntwatemete kubori mune kero mwana na nyagitari tatiga bono timaitinga na sing'encho maite bono ririe ngakieri mbono turachi tobori ng'a ntonyore bokonyi bonde na bono chikure chiga chigendererete tore ng'a ntonyore mokonyi onde oratokonya onde okorusana onde okorwa ibere yaya nabo ekoba eng'encho ase tore. Bono iga morachake koboria obokonyi togochi gokorera iga bono iga antaete otebia omorigereri gokorigereria ekamera eye otebia omorigereri ng'a gento ki keria mono mono yaani oratake Brian akonyoe buna mama mwabo naye oroche buna amenyete nkaga iga naye omoete buna mwachandekire mpaka bono iga otari konyora nonya aye omonyene gosika korwa nkaga iga ogende nonya gokora egasi okoba bono Brian abangane ekeng'werere kere nyomba mokonyi ki oragani mono mono korwa ase omorigereri Onyika TV. Obokonyi nagosaba ase oyo ominto ontegererete ondigerereti chinsinya chionsi na eserekari na onde orakunwa oratwara erienda ria omwana oyo ankonye style ende yonsi anyare okoboko nonya okomobwatia fees your hand anyare gakogenda esukuru arike anyare gotimisia endoto yaye. Oyo orarwa esiringi isano erabe eng'encho ase ende. Omonto nachanga isano yaye nonya 20 bob nonya na 100 nonya na 1000 nabo chirakonya. Eywo erabe eng'encho ase ende naende Nyasaye nabo akobaseseni. Egere omwana oyo agenda esukuru nere ache goekonya chingaki chire moto. Obwate namba ya esimu? Namba yane ya esimu eye nimbwate nere eywo erabwo ase escreen ere 0729 50 15 57 eye nere enamba moranyare mokonyora nero. Nabo koirorera nende rimo? Naende tiganyire orere 0729 50 15 57 eye nere enamba yane. Marieta ki enamba yane? Marieta agocha Lena Kerubo Makori. Lena Kerubo Makori. Omwancho omorigere Lena Kerubo Makori nere mama mwabo Brian nende gosaba kwaya gosaba bono iga onde onsi otorigereti abarigereri ba Onyika TV onye kobwate nonya 20 bob yawe 100 gose no 500 gose 1000 yawe ochange ase enamba eye tobegete gabo ase screen no mwakera none esimi omwe nonya advice ase bari babwate abanyagitari baramoe advice ng'aki arakora anyora amagoko aya atotebire ng'a amagoko aya ase research yabo bakorera amagoko aria 1.5 million okoboko okomono igo nabo ere egasi sana ase familia yabo tabwati gasi babwate okobua consequence na baibekerani ontebire ng'a takonyara goafford amagoko aya gosaba kwaye nkori ng'a ase omorigereri obwate yaani eng'encho ende yonsi neba ng'a advice orabae especially nonya ase special school koba bono iga Brian is living with disability takonyara kogenda ase chisukuru eki chia kawaida kiagera ng'a tari gokonyara goekorera gasi ende yonsi onde oranyare koba advice gosaba changere banyore artificial hands chirarere ng'a Brian achake nonya okoriga gose nonya okoerageri gose nonya gokora egasi ende yonsi aranyare goekorera ajitegemee mwenyewe nabo gwakera mama mwabo esimu naende tore gokwana na tata omwabo atoereserere omonyene ng'aki baikeire mpaka bono iga. Tashukuru sana naende tiga Nyasaye abaseseni namogenderete koebekerani gose koearigani gochangira efamilia. Mwancho omorigereri Onyika TV bado notorega iga imeye kenyoreke kia Bogetacha kere imeye ward ya Ariana ase constituency ya Bonchari imeye county ya Kisii ase twenderete kobwati omoreberi omogano oyo bwa omwana Brian naende tokoba gakonyora omobasikano bwa estima mpaka bono iga noare nkaga iga sobo tari konyara gokora kende gionsi kiagera ng'a anache tu amagoko aye onsi tete gokwana na tata omwabo nere atoerese omogano oyo na orori oyo. Karibu sana mugaka. Mbia mono ase ng'aribaga Samaritan Group Joshua Moindi Makori minche ise omwana Brian mwana Brian nabaumiete kambere gitire gekong'usana ekero omwana Brian akoumia gose akonyora omobasa